Kamu kira cuma manusia aja yang bisa ngorok? Ternyata beruang juga bisa loh. Dan bukan ngorok biasa. Kadang suaranya kayak truk mogok tengah malam. Bukan karena stres. Tapi posisi tidurnya bikin saluran napas ketutup jadilah konser mendengkur. Lucunya, pernah ada pendaki kira ada orang ngorok di balik semak. Pas dicek, beruangnya lagi bobok siang. Fix, beruang itu buas pas bangun. Tapi ngoroknya kayak bapak-bapak banget. Follow YouTube ini kalau kamu suka fakta konyol tapi nyata.